Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 Vaute 27 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Hakha khuapi ah sac puahmi bomb-khennak in mipi pakhat a nunnak a liam i pali nih hliam an tuar. CDF Hakha nih sac ralhrang kuttang palik bohnih an tlaih. CDF Asho nih meithal le bawmhnak an herhnak kong a chim. Konglo khuapi hrambun Khamaya 387 Battalion sakhanpi cu KIA nih an lak. Sakhan 40 leng an lak cang. Kawkarei peng Kawbeng palik sakhan la kahdohnak ah ralhrang panga an thi, 23 nih hriamnam an chiah timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Hakha khuapi ah sac puahmi bomb khennak in mipi pakhat a nunnak a liam i pali nih hliam an tuar. Chin ramkulh Hakha khuapi chungah sac ralhrang nih kahdohnak zeihmanh um loin duhpaoh in hriamngan le bomb an puah caah mipi pakhat a nunnak a liam i pali nih hliam an tuar tiah theih a si. Mah ni 25 zan suimilam 10 tluk ah Hakha khuapi chungah sac ralhrang nih kahdohnak zeihmanh um loin pengkomh palik zung in duhpaoh in hriamngan le bomb an puah caah mipi inn pakhat cu bomb nih a khen i chungkhar pakhat ah ngakchia pahnih le upa pahnih nih hliam an tuar pinah an pa bik a nunnak a liam tiah tualchung mi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. CDF Hakha nih sac ralhrang kuttang palik bohnih an tlaih. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralhrang kuttang palik bohnih Cawling U cu CDF Hakha nih 2024 mah ni 24 ah kan tlaih tiah Chinland Defense Force Hakha nih mah ni 26 ah an thanh. 2024 March ni 25 ah Chinram khualipi Hakha khuachung ah kahdoh cawlcanghnak um loin sac ralhrang nih Hakha pengkomh palik zung in hriamngan mizapi lei hoih in duh paoh an kah caah tualchung mi pakhat nunnak a liam i ngakchia pahnih tal in tualchung mi pali nih hliamhma an tuar tiah an langhter. Mizapi nawlngeihnak hramhram chuh lawng si loin mizapi cungah duh paoh a kan tuahtu sac ralhrang nakin a chiakha deuhmi an um ti lai lo. Cu bantuk ralhrang hna kan ram chungin ṭhio hlonh dingah kan ṭuan cuahmah rih lai, kan doh cuahmah rih hna lai. Cucaah raltei a duhmi kan miphun hawi hna nih fakpi in kan ṭanpi rih u, kan in bochan hna, tiah Chinland Defense Force Sakha nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. CDF Asho nih meithal le bawmhnak an herhnak kong a chim. Magway ramṭhen Ngaphe peng ah ralhrang dohtu CDF Asho nih sac ah luh ding timi upadi an chuah ruangah a rak phan tharmi ralkap hna caah hriamnam an herhnak kong an chim. Hramhram in sac ralhrang ah luh ding timi upadi an chuahmi ruangah a rak phan tharmi mizapi ralkap hna cu meithal an ngei lo caah hi project te hi kan tuahnak a ruang a si tiah CDF Asho in ṭuanvo ngeitu nu pakhat nih a chim. 2024 mah ni 25 in April ni 25 tiang CDF Asho ralkap cheukhat cu meithal an ngei lo pinah a lut tharmi ralkap hna zong an ngei lo i nuai u kan let timi project an kalpi caah ramchung ramleng ah ummi mizapi nih a lamkip in kalpi an herhnak kong cu atu bantuk in theihternak an tuah hi a si. Magway ramṭhen chungah ACDF le CDF Asho tiin phu hnih an um i hramhram in sac ralhrang ah luh ding timi upadi ruangah Chin mino hna cu hi phu hnih chungah sac ralhrang doh ding in an rak phanhnak hi a si. Konglo khuapi hrambun Khamaya 387 Battalion sakhanpi cu KIA nih an lak. Sakhan 40 leng an lak cang. Kachin ramkulh Momo peng um Konglo khuapi hrambun Khamaya 387 Battalion sakhanpi cu Kachin ralkap KIA nih 2024 mah ni 26 zing suimilam 7:40 tluk ah an lak khawh tiah kahdohnak thawnglatu hrampi nih a chim. 2024 mah ni 21 zong ah Kachin ralkap KIA nih Myitkyina Bamaw lam cung um Khamaya 438 Battalion number 616 sakhan cu an lak khawh i mah ni 23 ah Nangkawl hrambun miakpi ralhrang 370 battalion cu an lak khawh. Mah thla chungah Phakan, Mansi, Laiza, Waimaw, Mawmau, Danai, Suprabun hmunram hna ah a ummi sac ralhrang sakhan 40 leng cu Kachin ralkap KIA nih an lak khawh i Mansi peng le Machiambu peng zongah KIA nih kahdoh hau loin sac ralhrang pawl nih an sakhan an chuahtakmi a tlawm bik paruk a si cang tiah kahdohnak thawnglatu cheukhat nih theihternak an tuah. Kawkarei peng Kawbeng palik sakhan la kahdohnak ah ralhrang panga an thi, 23 nih hriamnam an chiah. Mah ni 25 2024 Karen ramkulh Kawkarei peng Kawbeng hmunhma palik sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang panga an thi, midang 23 nih hriamnam an chiah. Meithal zun 27 le hriamthil dang an lak tiah Lion Battalion Byuha Kawlung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Mah ni 24 2024 zing suimilam 7 ah thawk in KNU Brigade 6 hmunram chung um Kawkarei peng Kawbeng hmunhma palik sakhan cu kahhram an thawk i mah ni 25 zanlei suimilam 1 le minute 10 tluk ah tlamtling tein an lak khawh tiah theih si. Sac ralhrang kuttang palik sakhan la kahdohnak ah ralhrang panga an thi. Midang 23 nih hriamnam an chiah. Meithal zun 27 le hriamthil dang zeimawzat an lak. Ralhrang nih cunglei in hriamngan an kah caah khuate siangsangrun le tualchungmi inn zeimawzat a rawk tiah an langhter. Kahdohnak hmun ah mizapi ralkap pahnih nih ram le miphun caah nunnak an pek. Tualchungmi pakhat nunnak a liam. Sac ralhrang 23 le chungkhar 18 NUG sinah an i fonh tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai ṭangṭi phu hna cu Lion Battalion Kawlum, KNDO Battalion 6, Mon ramkulh MLA, KNLA, PDF le ṭangṭi phufonh dang hna an si. Kawkarei khuapi chung umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu an kahdoh hna i minung 15 an thi. Kayin ramkulh Kawkarei khuapi chungah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl cu an kahdoh hna i minung 15 an thi tiah theih a si. Mah ni 25 ah Kawkarei khuapi chungah sac ralhrang pawl umhmun an khuarnak Tlangcung Phungki sianginn, Myodaw U Phungki biakinn le number 3 palik sakhan hna cu PDF chungtel White Tiger le White Dragon phu hna i bawm in an kahdoh hna caah ralhrang 15 an thi i mi tampi nih hliam an tuar. Cun mizapi ralkap pali zong an nunnak a liam ve i paruk nih hliam an tuar tiah theih a si. Kawkarei khuapi chungah zingzan kahdohnak a fah caah mizapi hna PDF nawlngeihnak tel loin luhchuah lo ding in ralrin an pek hna. Ye peng Khantin Hleidawn kahdohnak ah tualchung hriamtlai in minung pahnih nunnak a liam. Mon ramkulh Ye peng chung um Khantin Hleidawn ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak Chegeh sakhan cu tualchung hriamtlai Monster Army nih an kahdoh i sac ralhrang thimi le hliampumi an um bantukin tualchung hriamtlai minung pahnih nunnak a liam ve tiah Monster Army nih an thanh. 2024 mah ni 25 zing ah Khantin Hleidawn um sac ralhrang Chegeh sakhan cu tualchung hriamtlai Monster Army nih a voi hnihnak kan kah ṭhan i tlamtling tein kan lak khawh tiah Monster Army bawizik nih a chim. Ralhrang pawl umnak sakhan kulh chung kan lut cang i ralhrang nih an tarhmi bom a tam ngai caah thianhlimnak kan tuah. Sac ralhrang nih an tarhmi bom puahkehnak in pasalṭha pahnih nunnak a liam i a dang pahnih nih hliamhma fak tuk lo an tuar. Kan kirnak ding hmun aa hlat tuk caah an ruak kan lak colh hna i ralhrang sakhan cu kan chuahtak ṭhan tiah Monster Army bawizik nih People Spring ah a chim. Pakhoku peng ah sac ralhrang drone in bomb an thlak hnawh hna. Ralhrang pahnih an thi, pathum nih hliam an tuar. Magway ramṭhen Pakhoku peng ah sac ralhrang drone in bomb an thlak hnawh hna pinah bomb puah hnawh in an kah hna i ralhrang pahnih an thi. Captain pakhat tal in pathum nih hliam an tuar tiah Nepakapha chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Mah ni 25 2024 zing suimilam 11:40 tluk ah Pakhoku peng Ngaphaungkang khua ah rallam sial in a lutmi sac ralhrang le Pyusawṭhi 25 tluk cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah captain pakhat tal in pathum nih hliam an tuar tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in mah ni 25 2024 zanlei suimilam 12 le minute 10 tluk ah Yangpinhla lamṭhen pawng ah sac ralhrang le Pyusawṭhi bomb puah hnawh in an kah hna caah ralhrang pahnih an thi tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai ṭangṭi phu hna cu Mempakapha, Black Cobra, PKU Turing, Young Force UG, DMG le ṭangṭi phu fonh dang hna an si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm.